Haleluya. Ri a livhuwa Mudzimu wa ri vusa dzinduni dzashu. Livhuwa tshilidzi tsha ri itela a ri hwala nga phapha dzawe a ri ḓisa nḓuni hune a ambiwa dzina ḽa Haleluya. Matsheloni a vhuḓi ndi matsheloni a vhuṱhogwa. Na ngoho Murena nga ri thuse. Ḽa vhukuma ndi ḽa uri hezwi tshimbiwa tshithu tshi khwinisa ndi tsha uri hune ra ṱutshela u ya hone uri milenzhe yanga i ya uri ndi uri khotsi dzhia mbilu yanga fhira u vhingevho malofhani ngauri hafha malofhani hafha ndi hone hune zwithu zwa ṱanzwiwa hone yeneyo mbilu yo no dzhena malofhani yo no ṱanzwiwa i si tshena mulandu a i thoma u tshimbila lwendo lwo ri milenzhe ya wela ngei ṱaḓulu haleluya matsheloni avhuḓi ngauri roṱhe ri fhano ro vhidzwa nga jehova a tshi khou ri vhidzela ipfi ḽa haleluya ri vhatshimbili ri vhaḓali ri vhathu vha ivangeli ivangeli ya kale a si kereke vhathu vhashu hai kona naho zwi tshi swika hune zwa nyaga unga kereke mara ndi lwendo lwa vhatshimbili haleluya vhone vho ḓo ṋamusi murathu wanga mukomana wanga kha vha dzhene nḓilani vha dzhene mushumoni nahone kha vha zwi uri a vho ngo tou ḓa nga u funa havho o vha vhidza u ḓivha na thaidzo dzavho uri hezwi vha tshi ḓa hafha ṋamusi mbilu i dzheniswa malofhani ya bva thaidzo dzine vha vha nadzo vha bva mihwalo ine vha vha nayo vho no vha bva mihwalo yeneyo musi yo no ruliwa vha thoma u tshimbila lwendo lwa vhatshimbila haleluya wa ṱaḓulu nga ri tone ri khou amba nga ivangeli muthu ha soko tou vuwa ndi khou ya kerekeni na ḓuvha na ḽithihi a zwi itea mara arali vha pfa vha tshi vuwa ha vha na muya no ri tshimbila kerekeni ndi uri zwi khou amba hu na vha na thaidzo ende a vho ngo tou ḓiḓisa vho tou vhidziwa nga jehova haleluya ngauri uri a huna ane a ḓa ha nṋe arali khotsi a si mu kokodza khotsi uya mu kokodza ane a vha jehova a ḓa nḓuni ya mudzimu a tshi swika a wana hu tshi khou ambiwa nga jesu murwa wa dafita ene a hangwela vhathu zwivhi a rula vhathu mihwalo a rula vhathu zwi khou vha tambudzaho haleluya a tshi fhedza vha vha vhutshilo vhu sa fheli haleluya ṋamusi u ḓiwana vha fhano vha khou nyaga u fhiwa vhutshilo vhu sa fheli na thaidzo ine vha vha nayo i sala fhano kha ḽi rende dzina ḽa mudzimu thaidzo ine vha vha nayo ṋamusi vhone kha vha i tende uri ndo ḓo i sia fhano zwenezwi zwi khou vha tswenya kha vha tende ndo ḓo zwi sia fhano haleluya hone muṱhannga wa tshifhambano u hone u hwela zwivhi zwa fhela zwivhi zwa vhathu ndi jesu. Haleluya. Ah. Vha ya zwi tenda hezwo na? Vha ya zwi tenda hezwo na? Fhano vangelini hai vhathu a vho ngo ḓo vha vhafunzi, vhathu a vho ngo ḓo vha vhatshumaeli, vhathu a vho ngo ḓo vha vhaimeleli. Hai ndi vhatshimbili vha lwendo, vho ḓo dzhena nḓilani ya hayani. Haleluya. Vhathu vha vhidziwa nga Jehova miṱani yavho, a vha vhidzela nḓuni ya Mudzimu. Vha ri vha tshi swika vha khakhelwa nga vha no dzhenaho phanḓa, vha tshi swika ngo shavha u rabela no ita zwe vha vhidzelwa zwone, vha tshi ḓa vha ri vhone ṋamusi vha mudikoni, vhone ṋamusi vha mufunzi, vhone vhone vha tshi kha ḓivha na zwivhi zwavho. Mathina tshe vha vhidzelwa tshone ndi tsha uri vha ḓe vha laṱe zwivhi zwavho, vha rembuluwe, vha ṱoḓe Jehova a kha ḓivha wa u wanala uri a vha hangwele zwivhi zwavho, vha kone u tshila vha si na thaidzo. Haleluya. Yeneyo thaidzo musi yo no bva, vha kone u dzhena lwendoni na vhone vha kone u pfa zwo ndi munna, ndi mufumakadzi, vha kone u pfa zwo ndi ṅwananyana vhukati ha vhanenyana. Haleluya. Ri amba ri na vhuṱanzi, ri amba ri na vhuṱanzi. Zwino hezwi ri amba vhone kha vha ṋekedze mivhi yavho. Vha na thaidzo ya mbilu. Ri khou rabela Mudzimu no tshila. Ndi ngazwo tshi vha vhudza uri u ya amba uri hune ha vha na vhavhili kana vhararu na nṋe ndi hone. U vha a khou ḓo ita mini? U ḓo tandulula thaidzo dzavho. Ngori vha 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 na thaidzo. Vhanna vha tshi khou ya Emausi vha vha na thaidzo. Mara vha amba nga he Jesu a bvelela vha tandulula thaidzo dzavho. Kha ri vhale Luka 24. Verse 1, verse 2. Amen. Luka 24 verse 1 and 2. Amen. Nga ḓuvha ḽa u thoma ḽa vhege nga matsheloni-tsheloni vha ḓa tshaloni, vho hwala mishonga ye vha lugisa vhe na vhaṅwe, vha wana tombo ḽo khuguluswa, ḽo ṱuluswa tshaloni. Haleluya. Nga ḓuvha ḽa u thoma ḽa vhege, hu nga matsheloni-tsheloni, vhafumakadzi vhe vha vhe na nḓivho na zwine vha khou ita, vhe vha vhe na mbilelo, vhe vhatshimbili vha lwendo, vha vhe vha vho lala vhe vha na mbilelo nga Murena wavho, nga Jesu wavho, vha khou ṱoḓa Jesu wavho, vha yo ḓodza tshitumbu tshawe mushonga. Haleluya. Vha vuwa nga matsheloni-tsheloni. Haleluya. Mbilu dzavho dza ri kha ri ye tshaloni. Yo vha i Sondaha sa ṋamusi. Vhone vho vuwa nga tshikhathi. Vho ḓa fhano nga mulandu wa u funa dzigurupu. Hai. Ro ḓo ṱoḓa Jesu fhano. Ende ri funa u mu wana. Haleluya. Ngauri u hone. Vha vuwa nga matsheloni. Mulovha vha tshi eḓela vha vho sia hu na tombo ḽo vhewaho ḽo valaho tshavho. Haleluya. Mara ngauri mbilu dzavho dzo vha dzo humbula Jesu, dzi khou ṱanzwa malofha, dzi khou ṱa dzi khou ḓodza mushonga, vha vuwa vha doba mishonga vha dzhena lwendoni lwa u yo ṱanzwa Jesu lwa u ḓolisa mishonga. Naho e tshitumbu, ngauri vha vho no vha na mbilu dzavho vha tshi ḓo uri ndi mutshidzi, vha ri ndi yo ḓodza tshetsho tshitumbu mushonga uri tshi songo tshinyala, ngori vha mu funa na ene u ya vha funa. O fa tshifhambanoni a tshi khou itela vhone. Haleluya. Vha hangwa zwithu. zwoṱhe muhumbulo wa vha sala khou ri mini ri yo ḓodza tshitumbu tsha jesu mushonga aleluya hu na zwe vha vha vho fanela u ita vhone ṋamusi mara vho khou zwi ita a vha ḓivho ndi ngani mara vho ri ndi khou ya kerekeni vha ḓo wana ni kerekeni a vha ḓivhi mara vha khou ya kerekeni zwino vho swikaho kerekeni ri khou vha vhudza nga mudzimu no tshila tshe vha ḓela tshone ndi jesu wa Nazareta. Haleluya. Tshe vha ḓela tshone ndi Jesu wa Nazareta. Mukomana wanga ri nga vha ni ḓuvha ḽa u thoma vha tshi khou pfa nga hoyu Jesu kana vha sa tu tou mu pfesesa nga nḓila yo pfi u ya hangwela zwivhi na musi vho zwi ḓo zwo u ya hangwela zwivhi. Haleluya. Vha tshi nyaga u vha mutambi wa bola vha khou vha vha tshi vha vhudza uri i tshi trepiwa a tshi vha posela vha tshi vhea kha khana vha i trepe ya dzula fhasi vha ḓo si thoma vha tshi ita vhuyana mara vha ḓo vhuya vha ita zwo fanelaho ngauri mbilu yavho i khou ṱoḓa u ita zwezwo haleluya zwino hafha kana vha khou ita zwa jesu kha vha tovhedze vha pfe zwine jesu a khou amba zwone uri ndi a hangwela zwivhi nda ṱusa na dzithaidzo dza vhathu muga tshi no ita dzithaidzo kha vhathu ndi zwivhi khunzi a dzi koni u ṅoṅa ṋama i songo sina thunzi a dzi koni u ṅoṅa ṋama i songo vuvha hezwi vha tshi vhona na malwadze a khou dzhika-dzhika vha tshi vhona na thaidzo dzi khou dzhika na vhona ndi mulandu uri vha khou funa u yo ṱoḓa hoyu jesu wa vhafumakadzi vha vuwa vha tshi mu ṱoḓa haleluya vha tshi khou tshimbila vha nḓilani vha vha na thaidzo mara vho no bva miḓini yavho uri ro sia u na tombo Vha dzhena vha si wane mutumbu wa Murena Yesu. Haleluya. Vha vha na thaidzo uri vho sia u na tombo mara vha nḓilani vha ri u ḓo ḓivhonela vha tshi swika Jesu wa Nazareta a rumiwa muruṅwa a tibula tombo. Musi tombo ḽo no bvisiwa, vhafumakadzi vho ri vhone tshiṱuwo tshavho tsho vha tshi tsho vha u vhona Jesu. Uri hu na tombo a vha na ndavha nazwo, ḽi ḓo bvisiwa nga nnyi a vha na ndavha nazwo, mara vha ḓo swika he vha lala hone. Na vhone kha vha swike hafho he thaidzo yavho ya lala hone. Kha vha swike hafho he zwivhi zwa lala hone. Haleluya. Ngauri vha tshi swika vha ḓo kona u zwi isa ha Jesu. Haleluya. A dzhia mbilu yavho a i ṱanzwa malofhani. Yo no bva yo no ṱamba malofhani ya sala i si tshena milandu. Hu na vhathu vhane vha ri vha tshi yo lala a vha lali a vha lali khofhe a dziḓi vha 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 khou vhalela vhalisa vhusiku ḽa vhuya ḽatsha mara vhusiku ende vho eḓela vhathu vhashu haleluya vha tshi tou dzhena nguvhoni the next 5 10 minutes vha funa u vha vha si tsha vha hone vha funa u vha no hone vha tshi vho hone mara nga mulandu wo ri mbilu yo ḓala zwithu ya thoma u vhala vhala vha vhuya vha humbula no ndi tou ḓivhulaya kana ndi tou vhulaya vhathu vhoṱhe hai muthu ashu vho ḓa zwavhuḓi kha malofha a Jesu Vho ḓa zwavhuḓi kha malofha a Jesu, ene a hangwela vhathu vha si tsha vha na vhuvhalavhala. Haleluya! Ndi ngazwo na musi vha tshi tshimbila vha tshimbila vha tshi ofha, ngori hu na we vha mu itela mulandu. Mulandu uyu u dzula u tshi khou vha mbilu uri ndi songo ṱangana na howe nda mu tshinyela, ngauri vho mu tshinyela Mudzimu. Arali vha ri vha khou tshimbila vhusiku vha pfa vha u tshi phatsha nga hafha thungo vha ḓo gidima vha vha nga vha ya fa vha tshi khou shavha uri lufu lu songo pfara wa nyisa ha mudzimu wanga we nda mudzhia khofhe a si tsha fara vha vhuya vha ḓi thivha na muya uri vha songo fema vha pfala ngauri vha khou ṱoḓa uri nga vho ḓa lufu afha. bva vha ri Sathane nga dzina ḽa Jesu ḽa fhufha ḽa namba ḽo ṱuwa. A vha vha na tshine vha shavha tshithu tshi no ri itisa nyofho vhathu vha hashu. Hezwi vha tshi vhona vha tshi ofha vha na zwivhi kana vha na mulandu. Wonowo mulandu arali vha sa bvisiwa vha ḓo vhuya vha swika na u tshaluka. Ende wa tshi khou yo senga zwino vho shavha u senga ndi ngazwo vha tshi vhona vha tshi shavha. Haleluya. Jesu o vha a si na mulandu na Mudzimu Khotsi. Ndi ngazwo na a tshi ya lufuni ho ngo shavha, na u lwa ho ngo lwa. Mara a tshi khou ita uri na riṋe na vhone uri kone u wana vhutshilo vhu sa fheli. Haleluya. Amen. Amen. Yokutenda Vhathu vha Mudzimu, ri nyaga u wela Jorodani wa Mudzimu. Ri khou nyaga u wela Jorodani mulambo wa Mudzimu. Ri nyaga u wela nga seli ya mulambo. Uri na mvutshelo ya vha hashu. Ho thusa na khou ambiwa uri ndela. Hai mani. Muya wa Mudzimu u khou mbudza uri ndi mbudza ri khou amba hayani. Ende ri khou amba na vhatshivhili. Kha vha tende u wana vhukhethwa ngauri ndi yone nḓila yo ya hayani. Hune ri khou ya hone ndi vhukhethwa. Culture ya fhano kana mvelele ya fhano ndi vhukhethwa. Ane a si na vhukhethwa a nga si vhuke. Ndi khou amba vhukhethwa vhu wanala musi zwivhi zwo no hangweliwa. Vhukhethwa vhu wanala musi zwo no hangweliwa. Na zwavho zwivhi vha zwi vhudza Mudzimu, vha ḓo wana na vhutombo ḽo bvisiwa. Arali ḽa bvisiwa vha ḓo nyaga u dzhena nga ngomu. Ndi ngazwo vho ri vha tshi swika wana ḽo bvisiwa. Vha gidima vha dzhena ngomu tshaloni. Vha tshi tou dzhena mwana, vha tshi tou dzhena ḽa ṱaḓulu ḽa fhindula ngauri ḽiṱaḓulu ḽi a fhindula. Hezwi vha tshi dzhena nga ngomu tshaloni vha wana mutumbu u siho. Ṱaḓulu ḽa fhindula ngauri vha vha khou ṱoḓa Jesu wa Nazareta. Vha pfa vharuṅwa vha tshi gidima vha ḓa vha vhudza uri hafha a ri khou funa u hangwa lwendo lwa vhoriṋe. A ri khou a ri khou funa u hangwa lwendo lwa vhoriṋe uri ashu ndi ngei ṱaḓulu. A thi nga fhuri ngawe. No, no, ngawe. Ri ngawe. Ngawe. Ri a wela ngei ṱaḓulu. Ri a wela ngei ṱaḓulu. Fana na muthu a ḓo vhidziwa. Vhathu vha ḓo pfuka mulambo wa Jorodani. Mulambo u no pfi Lufu. Ḓuvha wa ḓo wela. Mudzimu wanga. Hai. Ri khou rabela Mudzimu o no tshila. Rabela Jesu o no tshila. Ke vhonala i tshi nga vhathu vha ai a ri vha vhudzula fhano vhutshilo hai a ri vha vhudzula fhano vhutshilo vha vhuya hashu. Hafha ri khou khuthadzana mara nga vhuawelo nga vhuawelo nga vhuawelo nga vhuawelo vha ḓo swika na afho vhuawelo ri khou ro lumba u ya hone vhuawelo. Ri ita zwithu zwoṱhe hafha mara ro sedza u ya vhuaweloni. Vheiwe imani ni vhudze fhungo ḽo fhelelaho. Hu na muḓi wa Mudzimu wo lindelaho vhakhethwa, ende ndo ndi mukhethwa. Hai mani, hezwi nṋe ri nga si khou ita fhano ri tshi fareledza nazwo, mara tshithu tsha vhukuma ndi tsho uri muthu muṅwe na muṅwe kha vhe mukhethwa, ngori muthu wane ndi mukhethwa, u ṱoḓa vhakhethwa futhi. Vhakhethwa ndi vhathu vho khetheaho na kha shango. Hai. Hebrew chapter 12. Amen. Hebrew chapter 12, verse 14. Vhaheberu 12 verse 14. Zwimani mulalo na vhoṱhe, na vhukhethwa ni hu zwime, a sa raloho ha nga vhoni Murena. A sa ralo nga vhoni Murena. Hoyu Jesu ne ri khou ene ri khou mu vhona. Ndi ngazwo tshi pfi zwimani mulalo na vhoṱhe, na vhukhethwa ni hu zwime. Haleluya. Vhathu a vha koni u zwima mulalo, a vha koni u vha na mulalo kha vha songo u ṱoḓa. Ndi ngazwo na munna na mufumakadzi vha dzula vha tshi kuludzana muḓini, ngauri a huna mulalo afha muḓini. Mara mulalo u ḓa hani? U ḓa nge vhathu vha vha na vhukhethwa, ngauri ho vhukhethwa ndi yone culture ya hangei ṱaḓulu. Ṱaḓulu a hu lwiwi, ṱaḓulu a hu soliwi, ṱaḓulu a hu zwifhiwi. Maswiri ndi mulandu wa u sa vha na mulalo, so vha khou ṱoḓa u wana mulalo nga u khavara nga mazwifhi. Mara arali wo luga, wo hangwelwa zwivhi, ndi amba wo hangwelwa zwa vhukuma kuma, u tshi khou tshimbila nga yeneyi nḓila, a u nga iti zwivhi. Ende a u a u na wa ḓo tou khou sacrifice. U amba yeneyo ngoho yo tou ralo, then yeneyo ngoho ya u vhofholola. Hallelujah. Mulalo wau ndi u zwima ngo amba ngoho na nga u ita zwivhuya. Haleluya. A u koni u vha na mulandu na muthu ngori u ḓo vha u tshi khou ita zwivhuya, u ḓo vha u tshi khou ita mulandu u khou ni ambedzane ni pfanane, mara i ri ipfi ḽa Mudzimu na vhoṱhe. Hezwi ri tshi ri na vhoṱhe ndi zwo ri ṱaḓulu vhidzelwa vhathu vhoṱhe. Arali vhone vha sa vha naho mulalo na avha vhudzulo tsini navho, ndi vha tshi swika ngei ṱaḓulu vha ḓo tou thoma ngei. A zwi tei. Hune vha khou ya hone hu na mulalo na vhukhethwa. Haleluya. Hune vha khou ya hone hu na mulalo na vhukhethwa, ende a hu na mazwifhi. Hu na mazwifhi vha dzula vho tshuwa, ende hu na mazwifhi a hu na ngoho. Vha amba mazwifhi matshelo vha hangwa, vha tou bvaisa tshiṱepe vho vha vhulaya. Amen. Mara arali vho zwima ho mulalo, vha hangwelwa zwivhi, vha ṱoḓa na hovhu vhukhethwa. Ene a vha muya mukhethwa ane a funa u dzula kha vhathu, we ra mu pfa a tshi khou ambiwa Sunday school afha, ndi ene mutshimbidzi wa vheiwa, ndi ene o no ḓivha matshimbilele na maitele. Vha ri murena wanga ndi nṋe. A vula mbilu. Vha vhona vha tshi vhudzula vha si na thaidzo. Haleluya. Hezwi zwine vha ḓo ri vhudzula. Vhathu vha Mudzimu. Heyi nḓila ndi nḓila ya kale. Ndi vangeli ya kale. Yo vhofholola vha kale. Ya vha isa hayani na musi vha hayani. Yesu tshi Elelwani hayani ṱaḓulu. Vha ḓo swika lini? Dzimu.